Kadang-kadang ibu bapak ado nampak dek urang sagalo macam mambukak aurat. Ndak ado dibahasa dek urang ko salah lah. Terjadi kadang-kadang banyanyi di ateh pentas aurat bacogokan, ndak ado urang nan mambahas dah. Banyak keonaran terjadi, ndak ado nyo kecekan sasek dah. Mangaji awak takah kini, ado lu urang mangecekan sasek. Kalau manuruik ambo, urang nan indak mangaji tu nan sasek. Masa urang mandakek kapado Tuhan nan sasek? Barati urang nan manyabuik sasek ko, utak e sasek. Ah, itu. Urang nan mambalakang kapado Allah, ndak ado nyo kecekan salah dah. Urang nan indak sumbayang, ndak panah nyo bahas dah. Urang mangaji, baa supayo dakek dengan Allah, karano di dalam Quran Allah mangecek, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku jadikan jin dan manusia kecuali menyembah kapado Aku. Gunonyo awak dibuek dek Allah untuak manyambah Allah. Manyo Allah tun indak barupo, indak batampan, tapi awak disuruahnyo manyambah Inyo. Baa caro e kalau indak dikaji? Lai ka mungkin. Sadang caro mambuek lapek jo harus dikaji. Iyo toh, caro mambuek onde-onde harus dipelajari, apolagi caro batuhan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ado lo mangecek sasek, barati urang ko aka kurang. Ah, itu. Terus baa? Tapi itulah kaji ibu bapak. Nabi Muhammad ko baiak apo indak? Elok atau salah? Pi ko ditanyoan ka Abu Jahal? Ah, itu. Jadi, barana ka eloknyo Muhammad ko, kalau ditanyoan ka Abu Jahal buruak jo dek e. Ah, jadi itulah yang dikecekkan dunia. Ah, itu. Sadangkan zahiriah di ateh dunia ko, kalau ndak dipelajari, kalau ndak dikaji, ndak tahu awak doh, apolagi caro jo Tuhan. Dan awak pun disuruah taruih manyambah Allah Ta'ala ko. Sajaleh-jaleh tu Quran dasar tarikat. "Wa allau istaqamu ala tariqat la asqainahum ma'an ghadaqa." Jikalau berpegang teguh kamu dalam ilmu tarikat, kamu akan mendapatkan air yang segar, obat segala penyakit, yaitunya air ma'rifatullah. Tu Quran tu. Ndak ado. Quran. Kemudian dibaco sabanta ko, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Itu Quran. Huwa berarti zat Allah yang gaib bersama kamu. A mano nan Tuhan yang basamo awak tu? Nan awak lah jaleh ko. Kan iko awak nak. A nan Tuhan basamo awak tu mano e? Tu Quran. Baa kalau ndak dikaji? Jadi, kaji tarikat ko Quran dasarnyo, hadis dasarnyo. Ah, itu. Jadi, ado lo kadang-kadang manusia mangaji tarikat ko sasek, dasarnyo indak ado. Kalau awak andia, baguru awak, ijan manyalahkan urang nan lah bakaji. Kan itu kaji, nak? Ah, itu. Ambo panah lo suatu sisi, ambo baco dalam kitab Madarijus Su'ud dan kitab Fatahus Samad. A kecek e di dalam tun, setelah Abdullah menikah dengan Siti Aminah, baa kejadian urang Arab, urang anak gadis lain? Matat mi'atani imra'atin, mati 200 urang padusi, bi Bani Makhzum, di Bani Makhzum. Baa mangko mati? Karano tadanga Abdullah lah bajodoh dengan Siti Aminah. Ado sabagian urang mangecek, baa kalabiahan bana tu. Sampai mati lo dinyo. Bo kalua kaji ko kitab e. Caliak dalam kitab Madarijus Su'ud. Cubo baco. Manga mambaco kitab tu, kulik kitab tu juo ndak pandai baco urang. Sabab kitab tu Arab gundul, tulisannyo dari kanan. Sagadang-gadang ko tulisannyo, lah jaleh bodoh. Ndak pandai mambaco kitab, pandai pulo manyalahan urang nan bakitab. Jadi, kalau bodoh tu awak, jan manyalahi, cari jalan. Iko awak lalu dakek rumah urang, nampak dek awak urang sadang manggulai, lansuang awak cacek jo, gulai ko ndak lamak ko doh mah, berang urang ko ka dakek awak tu sayang. Alun dikinyam dek awak gulai urang ko, lah pandai awak mangecek gulai ko ndak lamak. Kalau awak bodoh, indak pandai manggulai, keceknyo ndak pandai. Nyo duduak awak di sinan dulu, kinyam rasoe kuah gulai urang ko. Baa rasoe? Kurang garam atau cocok, mangko bisa awak berkomentar. Iko alun dicaliak sosok jarami e leh, alaik-alaik gulai ko nan dek urang, lah bisa lo mangecek gulai urang ko ndak lamak dah. Ah, itu. Jadi, kalau kito manusia yang bertuhan kapado Allah, tolong tanyo diri, awak kecekkan urang tu salah, awak lah batua? Awak kecekkan urang ko sasek, nan awak baa? Tolong pareso diri awak. Iko ado pulo ko makhluk Allah Ta'ala nan takah ko bantuak e. Jadi, di awak jan, kok ado awak nan gak lain bantuak e daripado ilmu nan ado di awak, jan awak lansuang jo mangecekkan urang tu salah. Sadari jolah, waso ilmu awak sangenek baru. Kitab ko banyak, ilmu ko banyak, mungkin nan ado di urang tun alun takaji dek awak lai. Jan lansuang jo mangecek, iko saganjia daripado awak, indak ado nampak dek awak, indak ado tadanga dek awak, lansuang jo awak mangomentar. Ah, itu kaji tu salah tu. Sabananyo awak nan andi. Ndak kaji tu nan salah doh. Batun, alun tibo kaji awak di situ. Alun panah takaji di awak. Karano guru awak itu je nye. Tantu kaji nan dapek dek e je nan diagiah dek nya. Kiro di nan lain tu banyak ilmu e. Tinggi sikola e. Tacangang awak mandanga kecek e. Ijan dipasalah urang dulu. Uruik jolah dado awak, sadari jolah awak urang kurang ilmu. Cari ilmu baliak. Tu caronyo. Tak paralu doh banyak-banyak. Ah, jadi, oleh sebab itu, dek awak ko dasar. Dasar diri awak tanyo. Kemudian di dalam kehidupan ko, kito ndak buliah doh memecah belah. Takana dek ambo pasan baliau almarhum Kiai Haji Arifin Ilham kapado anaknyo, "Nak, kamu ke sini dulu, Nak. Abi mau pesan pada antum." "Apa, Abi?" "Indonesia ini berbagai macam ragam. Ada satu sifat yang perlu kamu pakai supaya kamu aman." "Apa itu, Abi?" "Diam." Ah, sifat dipakai? Diam. Yo nampak kalau dicaliak urang diam tu nan salamaiknyo. Kalau banyak mangecek, walaupun betul di hadapan kita, belum tentu di hadapan yang lain betul. Ko nan dunia Indonesia kini ko. Jadi, ubek menghadapi berbagai macam ragam ko manga diam. Anok jo awak. Sabab dunia ko lah kambang. Manusia ko lah banyak. Kalau ulama di zaman kini tumbuah bantuak tindawan banyak. Tapi yang jaleh, Al-Quran saayek jo ndak ka ado batambah dah. Sajak dahulu 30 juz sampai kini 30 juz sajo. Nan Tuhan Allah ndak ado tuka dah. Dulu Allah Tuhan buya dulu, nan buya kini Allah yo Tuhan. Jadi zaman boleh bertukar, keyakinan jangan pudar. Musim boleh berganti, tapi nan iman jan sampai mati. Silakanlah tata cara adat ko, atau keadaan alam ko, pemimpinnyo ko lai lo caronyo. Iko pemimpin lai lo caronyo, tapi barakidah kapado Allah, ndak ado lai-lainyo doh. Baa nan dahulu, takah tu jo sampai kininyo. Nabi Muhammad, nabi buya-buya kito dahulu. Buya kini, Muhammad jo nabinyo. Ndak ka batambah hadis agak sabarih jo kini doh. Batua, sabab hadis tu perkataan Nabi, sifat Nabi, perbuatan Nabi. Tu nan hadis. Samantaro Nabi tu lah maningga. Lai ado ka batambah kato agak sakalimaik jo? Urang nan bakato tu ndak ado lai. Lai ka batambah sipaik agak ciek jo? Sia nan ka basipaik, inyo lah maningga. Jadi, bara banyak hadis setelah Nabi maningga, seperti itu jo sampai kini banyaknyo nyo. Ndak bisa ditambah, ndak lo bisa dikurangi. Jadi, awak mangaji pakaro diri awak sandiri. Karano awak jan sampai bagala urang ndak tahu diri. Ado lo urang mangecek tu nak? Ndak tahu diri ko aja. Kalau ndak tahu diri, baa kasudahan e? Elok karajo e ko buruak? Baa mako buruak? Inyo lai badirinyo, tapi ndak tahu dek di. Ka ado baso urang tadi tu ndak? Ko paja ko ndak tahu diri. Ka ado baso tadi tu ndak? Kalau ndak tahu diri ko disabuik urang, pasti ndak elok tu doh. Buruak. Nde si Aniu yo tahu nae dek dirinyo. Elok tu buruak? Elok. Jadi bantuak e baso nan takah ko, iko lah biaso di baso Minang ko. Si Anu tahu na dek dirinyo. Mukasuik e baa? Lai elok parangai e, luruih jalan e, salamaik itikad e, ko urang tahu diri. Sahinggo Nabi mangecek, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Barang siapo kenal akan dirinyo, mako sungguahnyo orang itu kenal akan Tuhannyo. Jadi, pangka urang tahu dek diri ko, kiro urang tahu dek Tuhan. Kalau ndak tahu diri, barati urang ndak tahu dek Tuhan. Awak disuruah tahu dek Tuhan, ka Tuhan. Caliaklah akhir surah Al-Kahfi. "Wa may yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Siapa yang ingin menemui Allah, maka hendaklah dia beramal soleh. "Wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Jangan mempersyarikatkan dengan menyembah Tuhan seorang pun jua. Jadi, jo manyambah Tuhan jan dipasyarikatkan sorang juo, baiak nan manyambah maupun nan disambah. Baanyo, memang nan manyambah sipaik Allah, nan disambah zat Allah. Ndak sato nan lain doh. Undi kini ambo lai sato mangko, Buya. Baa sato e, matu ma ambo angkek takabia. A sia nan punyo kudarat, ko iyo awak sato? Awak punyo kudarat atau Allah? Dibaco, "Allahu Akbar." Manyabuik kalam Allahu Akbar tu, kalam awak atau kalam Allah? Bakahandak awak rukuak, iradat awak, iradat Allah. Tahu awak, awak mambaco Fatihah, ilmu awak, ilmu Allah. A mano nan awak nan sato tu? Mano nyo nan punyo awak tu? Ka iyo Allah sadonyo. Jadi lah jaleh dalam Quran, "Wa la yusyrik bi'ibadati rabbihi ahada." Jangan mampasyarikatkan iyo orang dengan manyambah Tuhannyo orang akan seseorang pun jua. Jan sato nan lain, jan sato sorang juo di dalam manyambah Allah. Al-abidu wal ma'budu wahid. Urang manyambah jo urang nan disambah, cieknyo. Ah, tu kaji e. Mano nan punyo awak ndak ado lah. Bila jaleh ayat ilmu kudrat iradat sama basar kalam tun, itu sipaik ma'ani, sipaik Allah nan tajali di diri awak. Kan ndak sipaik awak dah. Iyo toh? Ajo itulah awak bakarajo sado e. Mancaliak jo basar Allah, mandanga jo sama Allah, bakato jo kalam Allah. Mano nan punyo awak? Iyo lai ado. Di indak ado nan punyo awak doh, tu mangko sipaik Allah tu nan manyambah. Kama nan ka diadokkan? Kapado Allah. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard. Sungguahnyo aku mahadokkan aku akan wajah aku bagi Allah nan manjadikan langik jo bumi. Itu nan kecek kalam awak. Iyo toh? Kalam Allah, kalam aku, kalam Allah, sadonyo lenyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Fanaun fillahi, baqaun billahi. Kekal dengan Allah, lenyap dengan Allah, kekal dengan Allah. Ah, itu. Itu awak. Kama diadokkan? Kapado zat Allah. Jadi itu kecek Allah, carilah aku, mencari aku dengan aku. Kalau nak dengan aku, mencari aku, indak basobok. Awak pai ka rumah urang, kalau ndak jo urang punyo rumah tu pai doh, ndak tantu awak di ma rumah tu doh. Iyo toh? Tapi kalau awak pai ka rumah urang, kalau jo urang punyo rumah tu awak pai, ndak paralu batanyo awak doh, taruih iyolah. Iyo toh? Tapi kalau ndak jo urang nan punyo pai doh, ndak basobok doh. Batanyo-tanyo awak ke. Batanyo awak ka urang nan punyo tu doh nyo. Ancaklah jo inyo jo pai. Ah, itu. Carilah aku, mencari aku dengan aku. Kalau ndak dengan aku, ndak tahu sia nan aku. Jadi, pilah dikaji, Syekh Zinun Al-Misri pernah ditanya, "Ya Syekh Zinun Al-Misri, bima arafta rabbak?" "Ya Syekh Zinun Al-Misri, dengan apa engkau mengenal Tuhan engkau?" Dijawab oleh Zinun Al-Misri, "Araftu Rabbi bi Rabbi, laula Rabbi lama araftu Rabbi." Aku kenal akan Tuhanku dengan Tuhanku. Jikalau tidak Tuhanku, aku tak bisa mengenal Tuhanku. Ambo mangana Tuhan jo Tuhan. Kalau ndak ado Tuhan, ambo ndak bisa kenal ma nan Tuhan. Tu mangko beriman dengan Allah ko, picayo dengan Allah. Indak picayo akan Allah doh, picayo dengan Allah. Kalau ndak jo Allah kito baiman, ndak bisa awak baiman doh. Bo nan punyo awak ndak ado doh. Awak ndak ado nan pandai doh. Jadi awak pangka ko ndak ado. Iyo ko? Awak sabalun lahia lai ado? Awak sabalun lahia lai ado? Sabalun dilahian awak lai ado? Bilo ado awak? Setelah lahia. Ba, ado pangka atau tiado? Ado pangka atau tiado? Kalau tiado pangka, ka babaliak lo baliak manjadi tiado. Barati awak ko tiado. Allah wujud, ado. Ndak ado kambali baliak doh, ado je nyo. Iyo toh? Nan awak sabalun ado, tiado. Satiok tiado, akan kumbali kapado tiado. Tu nan fana namo e. Artinyo lenyap. Kullu man alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Sakalian nan ado di ateh dunia ko lenyap. Yang kekal zat Allah, wajah Allah yang mempunyai kemuliaan dan keagungan. Jadi, dasar e lenyap, kembali baliak kapado lenyap. Sia nan tingga lai? Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, awak jan kembali kapado nan lenyap. Kembalilah awak kapado yang melenyapkan. Jan awak kembali kapado nan tiado. Kembalilah awak kapado Zat yang Maha Ado. Kalau lah di dalam ilmu Allah awak, barati ado lo awak taruih dalam ilmu Allah. Aba mangambalian e, kekalkan dawamul ubudiyah zahiran wa batinan. Kekalkan ubudiyah zahir dan batin. Awak duduak basamo. Walaupun tubuah awak basamo, tolong asiangkan ati awak jo Allah. Hati awak ka lai tahu awak ndak? Lai tahu awak di ati awak? Panah basuo? Tu bilo tahu e? Bilo awak berkenalan dengan hati awak? Wak lai ado bahati? Panah wak basuo jo ati awak? Baa kok ndak basuo, pi punyo awak, pi ndak panah basuo. Ati nan ado di awak ko ati sia? Ati urang, ati awak? Lai dibao ati kamari? Pulang awak lai dibao lo ati pulang? Panah awak basobok jo ati awak? Ha. Laikin kamari dibao nan basobok, indak jo panah doh, alai ati baru tu ah. Ha, ka dio nak mangaji ati baru. Laikin kamari dibao, mangaji ati dibao. Pulang beko ati dibao, kalau lalok dibao, mandi dibao, bauduak dibao, kama pai hati dibao, tapi sampai kini nan jo ati alun jo basuo lai. Jadi nan awak bao ko apo? Ha? Ha? Tapi basuo ndak doh. Baa caro mambao indak basobok jo awak? Kalau nan biaso, kalau awak ka mambao sasuatu tu, basuo dulu mako si biasa dibao. Dibao tasabiah, basobok dulu tasabiah. Mako bisa dibao. Iyo tak? Basuo ape? Alah basuo dulu mako bisa dibao. Ah, kalau ati alun basuo lai, tapi babao jo ka ma pai. Ah, di siko kembali kepada rasa dan perasaan. Iyo tak? Wak lai minum? Lai minum? Tahu wak ndak mampabedaan paik jo manih? Jadam baa raso e? Gulo baa raso e? Panah ndak awak pareso di lidah awak? Apo alaik mampabedaan di lidah tu? Di ma latak alaik e dibuek e dek Tuhan? Lai panah awak pareso? Baa bantuak alaik e ndak panah batuka-tuka. Tapi jaleh jo dek e ko masin ko, ko manih ko. Kan iyo ndak? Kan iyo? Ndak panah kito basobok doh. Tapi dengan perasaan ko lah kito rasoi, taraso barang ko manih atau masin. Hati takah tu lo. Orang yang tahu dek ati ko baa, perasaan hati ko bisa manarimo ilmu ko. Tu urang yang mampunyoi hati. Jadi, sacaro sandiri baa, jo zahia awak ndak nampak baa bantuak ati awak. Tapi jo raso, urang mampunyoi ati lah nan bisa manarimo kaji ko. Tapi ati ado manarimo indak juo doh, ka ma masuak awak ka dalam narako jahannam. "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sungguh sebenarnya Kami lemparkan ke dalam neraka Jahanam kebanyakan isinya jin dan manusia. Sia nan partamo manusia nan mancubo narako Jahanam tun, lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka ada mempunyai hati, tapi indak mangarati. Tu nan partamo. Jadi awak lai mangarati awak? Lai. Barati hati awak ko jo parasaan lah kito buek hati ko hadir. Jo raso. Paralu lo dibalah dado dah. Kalua ko mati ko ah. Ado nah itu, manga pandai tu. Kan ado pandai dah. Jadi, sangka iman lumbuang agamo di dalam hati jantuang awak tun, itu bantuak e nan batubuahannyo, tapi nan isinyo sabananyo hakikat. Dibalah na dado ndak nampak gai kalimat Allah tu sinan dah. Tapi wak e karajo tetap mangatokan a.